Bankada governu preokupa ezekusaun orsamentu iha RAEOA ne'ebé porsentu ki'ik. Deputada bankada CNRT preokupa ho servisu sira iha RAEOA, tanba to'o daudaun ne'e ezekusaun orsamentu iha RAEOA porsentu ki'ik hela, maske to'o daudaun ne'e tama ona ba trimestre daruak, maibé ezekusaun la la'o. Aleinde ne'e, deputada sira mós preokupa ho funsionáriu kontratadu sira ne'ebé halo servisu iha RAEOA seidauk asina kontratu, ho kestaun ne'e afeta mós ba saláriu kada fulan, tanba ne'e husu governu sentrál atu haree didi'ak kestaun ne'e. Liga ho ezekusaun orsamentu, tanba ohin mós ita tama ona iha dia 15 fulan Juñu. Ida-ne'e mak importante para hodi haree kualidade ezekusaun iha RAEOA nian. Pagamentus ba servisu seguransa, servisu limpeza ne'ebé mak iha RAEOA, hahú husi fulan Janeiru to'o agora seidauk hetan pagamentu. Ita haree fulan neen ona, i hela fulan neen tan. Ida-ne'e fó impaktu tebes ba ezekusaun ne'ebé mak liga ho tinan 2026. La'ós de'it, ko'alia de'it ba pagamentu servisu seguransa no servisu limpeza, maibé mós funsionáriu kontratadu sira ne'ebé mak agora daudaun iha RAEOA, to'o ohin loron mós seidauk hetan kontratu. Ida-ne'e oinsá sira atu hetan sira-nia direitu se loroloron sira tama servisu. Ha'u haree katak ohin ha'u segunda entaun ho deputada Lúcia Taeki ninia ko'alia, nia informasaun ne'e loos, tanba ita haree de'it husi Fundu Espesiál Dezenvolvimentu RAEOA nian, ninia ezekusaun inklui obligation 3,8%. Se reál de'it foin 2%, Exelénsia Vise. Ha'u hanoin governu di'ak halo mudansa iha RAEOA ne'ebá, maibé tenke tau atensaun ba iha ne'e. Ita lakohi orsida buat hotu-hotu tenke mai nasionál, depois mak fó ba RAEOA, entaun sei fó impaktu ba sira-nia ezekusaun sira. Favór ida tau hela atensaun ba ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, daudaun ne'e ministériu kompetente sira sei hala'o servisu, nune'e bele rezolve problema sira ne'ebé mak iha. Empeñu ezekusaun nian iha RAEOA, ita hotu akompaña, señór deputadu sira hotu, iha mudansa ida boot tebetebes iha administrasaun, jestaun de operasionalizasaun ita-nia governu iha Oekusi ninian, tan ne'e maka governu sentrál, liuhusi Ministériu Finansas, ho ministériu relevante sira, liuliu sira ne'ebé envolve iha FED ninian, tau hela atensaun ba pontu situasaun sira-ne'e, nune'e bele halo prosesu sira mais rápidu ba orsamentu ne'ebé alokadu iha RAEOA ninian, espesialmente ba FED. Ami hatene katak ministériu relevante sira, liu Ministériu Obras Públikas, Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, ho mós Ministériu Finansas, halo vizita regulár iha Oekusi hodi haree pontu situasaun ne'e, bele ajuda oinsá reforsa administrasaun foun, ho jestaun foun, ho kompeténsia foun ne'ebé ke foin hatún ba sira iha tinan ida-ne'e. Tuir portál Transparénsia ne'ebé GMN asesa, orsamentu ne'ebé aloka ba Autoridade RAEOA no ZEESM liu millaun 24, husi orsamentu ne'e ezekusaun foin atinje liu porsentu 24. No orsamentu ne'ebé prevee iha Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Rejiaun liu millaun 38, husi orsamentu ne'e ezekusaun foin atinje porsentu 3. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.